A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv dongh bun mbuo aengx duqv nzuonx daaih. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic yietc zungv dongh waac corc caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Za'gengh zien laengz zingh mbuo camv. Tov Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv weih gorx meih mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic orqc. Mienh muoz-doic, mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac dorh leiz nyei jauv. Mbuo mienh naaic gorngv taux hiuv leiz nor hnamv daaih mbuo hiuv nyei. Mv baac za'gengh dorh leiz, siou leiz nyei mienh se a'duqv maaih fai maaih yaac zoqc. Dangh mbuo gorngv taux naaiv orqc. Ih zanc naaiv mbuo gorngv taux ndau waac mbuo ginv doic nyei jauv. Ginv doic naaic mbuo gorngv da'faanh mbuo ginv duqv doic longx fai mbuo maaih kuv doic nor, gaux aqv, mv zuqc maaih camv. Maaih deix maaih doic camv nyei, mv baac mv maaih haaix dauh za'gengh zien caux mbuo longx. La'guaih gorngv waac jiex jauv fai la'guaih jiex mingh jiex daaih lorz doic duqv nyei, mv baac za'gengh zien caux mbuo zuoqc, maaih haaix nyungc yaac lorz duqv nyei wuov dauh se zoqc nyei. Hnangv naaic da'faanh mbuo maaih doic longx nyei, mv gunv gorngv zoqc mv baac se longx haic aqv orqc. Mbuo goux jienv dongh mbuo maaih nyei duqv, mv zuqc lorz ndongc haaix camv orqc. Fu'jueiv nor oix zuqc maaih doic camv, mv baac mbuo mienh gox mienh nor, mv zuqc maaih camv, maaih zoqc nyei, mv baac longx nyei gaux haic aqv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo jiex ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Mbuo nyei auv-jueiv mbuo ganh zuqc hnamv, zuqc hnamv zuqc goux, maiv duqv zoux bun ninh nzauh. Zuqc hnamv mangc gaax ninh nyei die maa, ninh buangh jienv daaih, laengz daaih caux meih puix seix, meih gengh oix zuqc hnamv ninh. Auv-jueiv gox daaih zuqc hnamv fih hnangv, ndongc haaix a'mangc, a'mangc yaac gaax gaanv nyunc daaih. Buangh zuqc sieqv yaangh yaac zuqc guangc maiv gorngv ninh nzueic. Maaih dungz la'nqoi mingh bueix, maiv gengh oix zuqc gouv longx jaa-dingh. Caux maaih dorn daaih nduov zuqc meih, siou zien maiv gengh maaih mienh, gengh tov meih yaac oix zuqc guangc nqoi. Mbuo benx cai-doic mbuo zuqc lomh nzoih, oix zuqc dongh fiem. Mbuo cingx haih duqv kuh yiem, cingx daaih haih maaih njien-youh baengh orn. Mienh gorngv nduov mbuo, mbuo maiv zuqc muangx. Mienh nduov mbuo guangc, oix zoux bun mbuo doh naanc. Mbuo jomc zinh nyaanh, mbuo maanc-maanc i dauh maanc zornc. Maaih Ziouv Tin-Hungh zoux gorn, ninh nyei baengh orn oix beuv jienv mbuo. Caux maaih dorn daaih nduov zuqc meih, siou zien maiv gengh maaih mienh, gengh tov meih yaac oix zuqc guangc nqoi. Mbuo benx cai-doic mbuo zuqc lomh nzoih, oix zuqc dongh fiem. Mbuo cingx haih duqv kuh yiem, cingx daaih haih maaih njien-youh baengh orn. Mienh gorngv nduov mbuo, mbuo maiv zuqc muangx. Mienh nduov mbuo guangc, oix zoux bun mbuo doh naanc. Mbuo jomc zinh nyaanh, mbuo maanc-maanc i dauh maanc zornc. Maaih Ziouv Tin-Hungh zoux gorn, ninh nyei baengh orn oix beuv jienv mbuo. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux dorh leiz nyei jauv. Gorngv taux leiz se maaih ziex nyungc leiz. Liuz yaac maaih yietc norm yietc norm guoqv nyei leiz caux norm guoqv nyei leiz mv fih hnangv, fai yietc nyungc janx caux yietc nyungc janx yaac mv fih hnangv. Mbuo nyei leiz mbuo ganh hiuv liuz mbuo ganh oix zuqc siou fai oix zuqc goux. Liuz nyungc baav leiz se benx pou-tong nyei, haaix dauh yaac hiuv nyei. Nzengc-nzengc camv longx nyei jauv naaic, haaix dauh yaac daaih dongh wuov joux waac, haaix dauh yaac daaih dongh nyungc mangc se fih hnangv nyei wuov nyungc wuov. Hnangv naaiv ih zanc mbuo gorngv taux nyei naaiv nyungc leiz se mbuo caux doic nyei jauv, jiex mingh jiex daaih buangh mienh nyei jauv. Dongh mv deix naaiv mv baac mv dungx hnamv gorngv la'guaih gorngv la'guaih zoux duqv. Zoux duqv nyei lorqc, mv baac zoux liuz ninh mv yaauc nyei aqv, liuz mienh yaac mv a'hneiv mbuo. Hnangv haaix nor zoux hnangv naaic? Ninh mbuo gorngv, da'faanh mbuo yietv buatc mienh, mbuo mv zeiz gorngv yietv buatc mienh mbuo ziouc gorngv aqv, Ov, meih junc ga'niaa, meih zoux hnyungv daaih ndongc naaic jieqv laeh? Yuv, ih zanc meih ndongc naaic nyei gox. Naaiv mbuo gorngv daaih eix leiz se mv yaauc wuov bung ndau. Fai maaih deix mbuo yietv buatc mienh mbuo gorngv, Yuv, wuov dauh naaic fih hnangv nor ndongc naaic a'mangc orqc. Mbuo gorngv nyungc waac nyei mienh naaiv, benx waac mbuo mv hnamv taux gorngv waac se haih mingh zoux bun mienh hnyouv mun. Se gorngv mbuo buatc mienh za'gengh junc mbuo yaac mv zuqc gorngv. Buatc mienh za'gengh jieqv yaac mv zuqc gorngv. Buatc mienh za'gengh gox mbuo yaac mv zuqc gorngv. Mbuo yietv buangh mbuo ziouc gorngv, zoux bun ninh mbuo haiz hnyouv mv benx yiem, liuz yaac mv oix mbuo, diuh nzunc mv oix buatc mbuo. Weic zuqc yietv buatc mbuo, ninh mbuo ziouc gorngv nyungc waac. Mv nyungc waac naaiv ninh mv zeiz zoux bun mbuo oix benx a'nziaauc doic. Mv nyungc waac naaic zoux bun mienh oix simv mbuo, fai mbuo zungv ziangh haaix caux mienh daav win, mbuo mv hiuv, mv baac mbuo nyei waac zoux bun mienh haiz hnangv nor. Liuz aengx maaih yietc nyungc, ih zanc mbuo se maaih gorngv waac nyei ga'naaiv orqc. Se gorngv mbuo heuc mingh lorz mienh, mv dungx bun ninh jiex ndaangc i nzunc. Fai mbuo lorz mienh nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc gorngv, Yie oix caux meih gorngv dangh waac, meih duqv kungx nyei fai? Meih mbienc nyei fai? Orqc. Mv zeiz gorngv mienh duqv kungx mv duqv kungx yaac qaqv heuc mingh. Heuc mingh liuz, mv naaic mienh aqv. Mbuo ziouc qaqv da'eix naaic naaiv naaic wuov, gorngv haaix jangx mienh dorngc mbuo nyei. Haaix jangx mienh mv caux mbuo gorngv waac fai mienh heuc daaih mbuo mv dau mienh naaic, haaix jangx mbuo dorngc nyei. Weic naaiv nor, mbuo heuc mingh liuz haiz mienh yietv caux mbuo gorngv waac, mbuo zuqc naaic mienh ndaangc. Maaih deix mbuo duqv kungx mv baac mienh mv duqv kungx. Maaih deix mbuo oix gorngv, mienh mv oix gorngv. Maaih deix ninh caux jienv a'nziaauc doic, caux mienh camv yiem jienv, ninh mv benx gorngv waac. Weic naaiv, mbuo ganh oix zuqc guai taux mv diuc jauv orqc, mv dungx la'guaih zoux ziqc zuiz mienh. Fai maaih yietc nyungc, mv zeiz gorngv lungh ndorm nziouv, lungh zungv gaengh njang, mbuo ziouc mingh lorz mienh, tengx mienh gaav ga'naaiv. Mienh gaengh jiez sin fai kuv jaang jiez sin daaih, zoux jienv ninh mbuo gong, dengh dengh nyauv. Mbuo mingh taux, meih maaih mv nyungc nyei, yie tengx meih tov longc hnoi gaax. Meih maaih mbu'ziex mbu'ziex nyaanh nyei, gaav deix bun yie gaax. Mv gunv zoux haaix nyungc yaac zeiz, lungh ndorm nziouv mv dungx mingh lorz mienh. Ging-Sou yaac gorngv orqc, mv dungx lungh ndorm nziouv mingh baaux nzung buang waac mienh, fai mv dungx mingh baaux nzung bun mienh muangx. Lungh ndorm nziouv, dongh wuov mbuo njormh kuv nyei ziangh hoc, maaih deix mv gaengh nyie, maaih deix kuv jaang nyie yaac mv gaengh jiez sin. Fai aeqv, maaih deix kuv jaang jiez sin daaih, yietc nyungc mv zeiz yietc nyungc nyei, mv baac maaih mienh taux mbuo nyei biauv. Yietv taux daaih nor ziouc zorv zuqc mbuo nyei ziangh hoc aqv. Hnangv nor mbuo jangx jienv, mv gunv haaix nyungc yaac baac, mv dungx lungh ndorm mingh maaih lorz mienh. Lungh ndorm lorz mienh hnangv haaix yaac da'gengh nyauv mienh camv nyei. Weic naaiv mbuo simv oc, zuqc mangc ziangh hoc, muangx daaih haaix norm hoc mienh duqv kungx, mangc daaih mbuo mingh norm hoc mienh gauh mbienc, mbuo ziouc mingh wuov norm hoc. Fai maaih deix mbuo gorngv waac jaax jaang jorm, mv dauh gorngv naaiv, mv dauh gorngv wuov, mbuo haaix dauh njien-youh haic zueiz jienv wuov jatv, mv baac mbuo ziouc jiez gorn gorngv mbuo nyei baengc aqv. Mienh gorngv taux wuov hnoi mingh wuov norm yinh wuov, mienh ndongc haaix ndongc haaix camv, ninh mbuo buatc dauh mienh hnangv nor hnangv wuov nor. Mbuo ziouc gorngv, Yie norm dorngx mun gau. Ih hnoi yie haiz kouv haic, kuonx gau haiz m'nqorngv mun gau, zoux haaix nyungc yaac mv hiuv. Naaiv nyei jaan mv diuh naaic mun haiz njorngh gorx yiem naaiv baeng jienv njiec taux norm dorngx, za'gengh haiz njorngh gorx mv benx yiem, oix zuqc mingh lorz ndie-sai mv bei. Japc zeih yaac mun, mun daaih duqv camv hnoi aqv, yaac mv hiuv duqv ninh benx haaix nyungc. Haiz mv norm dorngx camv zuiz gorn yaac njorngh, cing-mborqc yaac mun, mv norm dorngx yaac mun daaih lauh aqv. Mingh lorz ndie-sai nyanc ndie yaac nyanc mv horpc. Mingh lorz mv dauh yaac jaaix bun ndie daaih, nyanc yaac buatc tengx mv duqv haaix nyungc. Se gorngv mbuo caux mienh yiem jienv, mienh gorngv haaix nyungc jauv, mbuo caux mienh gorngv haaix nyungc jauv. Mbuo mv zeiz oix gorngv haaix nyungc mbuo ziouc gorngv. Mienh gorngv waac nziaauc nyei ziangh hoc, mbuo dorh mbuo nyei baengc mingh gorngv bun mienh muangx. Naaiv zoux bun mbuo gorngv waac nyei mienh yaac za'gengh ziang naaic haiz gangh mienh nyei, mv haih gorngv haaix nyungc aqv. Hnangv naaic nor mbuo mv dungx hnangv naaic zoux oc. Hnangv naaic zoux za'gengh benx yietc nyungc mv dorh leiz nyei jauv. Fai maaih mienh nyanc jienv hnaangx, hmuangv doic weih mv weih nyei nyanc jienv hnaangx, mbuo ziouc dorh haaix nyungc sic yaac mv hiuv, dorh daaih gorngv bun ninh mbuo muangx. Mbuo nyanc hnaangx nyei ziangh hoc, mbuo yiem hnaangx-dieh nyei ziangh hoc, mbuo mv dungx dorh haaix nyungc nzauh nyei jauv, Laih hlopv nyei jauv daaih daaih yiem wuov hnaangx-dieh gorngv, mienh nyanc hnaangx jiex jangx kuv. Aav dangh gorngv mingh gorngv daaih nor, mbuo ziouc gorngv taux mbuo nyei nzuih peux liuz gunv nongc daaih, fai aav dangh mbuo ziouc gorngv mbuo nyei m'normh huv daaih maaih nongc nyei. Aav dangh yaac gorngv fu'jueiv ga'sie fiex bungx cuotv nziaamv. Aav dangh yaac gorngv wuov hnoi wuov haaix dauh haaix dauh bungx nqaiv daaih guoqv zuqc haaix dauh nyei lui, caux se mv hiuv aengx mingh zorqv. Mbuo maaih ziex nyungc jauv gorngv daaih zoux bun mienh nyanc hnaangx mv kuv. Fai gorngv taux nziaamv nyei jauv, gorngv taux laih hlopv nyei jauv. Hnangv naaic mbuo caux mienh camv nyanc hnaangx, fai mbuo mingh liuz mienh nyanc hnaangx, mbuo mv dungx dorh haaix nyungc jauv mingh gorngv bun ninh mbuo muangx, bun ninh mbuo njien-youh nyei nyanc hnaangx, nyanc kuv nyei wuov nyungc wuov orqc. Naaiv benx nyungc mbuo zuqc hoqc zoux, zuqc jangx jienv. Fai aengx maaih nyungc, da'faanh mbuo mingh taux mienh nyei biauv, mv zeiz gorngv buatc mienh maaih haaix nyungc yaac gan mienh tov nzengc. O, naaiv meih maaih haaix nyungc dopc nyei niaa? Yie longc donx gau. O, naaiv meih maaih ninh nyim nyei haaix nyungc dopc aqv? Yie gan meih tov deix nyim gaax. Aav dangh yaac gorngv, O, meih maaih haaix nyungc ga'naaiv niaa? Yie oix longc lauh haic aqv, lorz mv duqv. Meih maaih camv nyei, bun deix yie gaax. Mingh taux mienh nyei biauv mv dungx la'guaih tov mienh nyei ga'naaiv. Naaiv benx yietc nyungc leiz dongh mbuo zuqc hoqc zoux. Mv zeiz hnangv nor nor, mbuo yietv mingh taux dorngx, mbuo buatc haaix nyungc mbuo yaac nuqv nzengc, buatc haaix nyungc mbuo nuqv haaix nyungc, buatc haaix nyungc mbuo tov haaix nyungc. Naaic se za'gengh mv zeiz zoux daaih tengx mienh, zoux daaih zoux bun mienh nqemh mbuo. Mienh zungv oix bun mbuo daaih ninh mbuo biauv aqv. Weic zuqc daaih taux mbuo nyei biauv, mingh taux mienh nyei biauv, mbuo dongh laanh mienh, haaix zanc yaac hnangv loz nor, naaiv za'gengh mv yaauc orqc. Da'faanh mbuo mingh taux mienh nyei biauv fai mingh taux mienh nyei dorngx, mbuo buatc haaix nyungc horpc hnyouv, horpc hnyouv yaac baac, mv dungx mingh gorngv mienh, weic zuqc naaiv mv zeiz mbuo nyei dorngx, mv zeiz mbuo nyei hmuangv doic, yaac mv zeiz mbuo nyei ga'naaiv. Buatc ninh mbuo nyei ga'naaiv an daaih, mv zeiz jauv yaac sueih binc, mv zuqc gorngv, mv zuqc njaaux ninh mbuo. Fai buatc ninh mbuo nyanc hnaangx hmuangx, yaac mv zuqc gorngv ninh mbuo nyei sic. Buatc ninh mbuo zouv lai-hnaangx hnangv mbuo nor, jiux lai daaih ganh nyungc, yaac mv zuqc gorngv. Buatc ninh mbuo lui-houx la'guaih guaax buangv ndor ting nzengc, yaac maiv zuqc gorngv naaic ninh mbuo nyei biauv. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv haaix nyungc horpc zuqc zoux, haaix nyungc horpc zuqc gorngv. Mv zeiz oix gorngv haaix nyungc mbuo ziouc gorngv jienv mingh orqc, weic zuqc hnangv nor zoux naaic za'gengh hoic haic mienh. Liuz deix hnoi ninh mbuo yietv buatc mbuo yiem go nyei yangh jienv daaih, ninh mbuo zungv oix bingx jienv guon jienv gaengh biaux aqv. Ziex nzunc laaix mbuo gorngv waac nyei jauv zoux bun mienh zungv nqemh mbuo nzengc, mv baac mbuo mv hiuv. Fai se gorngv mbuo mingh maaiz ga'naaiv, mingh taux janx nyei poux, mbuo buatc ga'naaiv nzueic nyei, mbuo ziouc gan janx tov, tov njiec deix duqv nyei fai? Janx gorngv mbu'ziex mbu'ziex zinh, mbuo gorngv aengx njiec mbu'naaiv mbu'naaiv bun yie duqv nyei. Tov gau nor janx laengz njiec aqv, mv baac mbuo mv maaiz, mbuo mv longc mbuo mingh mi'aqv. Naaiv benx nyungc mv horpc zuqc zoux nyei jauv. Beiv mienh beiv mbuo yaac fih hnangv nyei. Mienh tov mbuo njiec, mbuo za'gengh njiec bun mienh mi'aqv, mv baac mienh mv longc mbuo ga'naaiv. Hnangv nor zoux yaac mv horpc. Se gorngv meih daaih mv hiuv gorngv meih oix longc mv longc nor, meih mv dungx caux ninh mbuo gorngv yaac mv dungx tov aqv. Weic zuqc tov daaih nduov mienh oix zuqc njiec, yaac funx jienv aav dangh duqv maaic aqv, mv baac mv duqv maaic. Haaix nyungc mbuo caux mienh gorngv, mbuo oix zuqc funx ziangx waac cingx daaih gorngv. Gorngv meih la'guaih gorngv, aav dangh dongh mbuo gorngv cuotv nyei waac mbuo mv haih zoux, naaic yaac zoux bun mbuo ganh aiv, zoux bun mienh mangc piex mbuo. Fai se gorngv meih qiemx zuqc mienh nyei qaqv, mbuo heuc mienh daaih tengx mbuo zoux haaix nyungc yaac zeiz. Tov meih daaih tengx yie bouh dangh mv mbuoqc ga'naaiv, fai tengx yie mbietv dangh miev. Tov meih tengx hitv yie luic dangh mbiauh, luic dangh maeqc, tengx yie bien dangh mv ndui ga'naaiv, fai tengx yie zorc dangh wuom-ginv, tengx yie mangc dangh douz, fai yie mingh dangh mv ndau, meih tengx yie mangc dangh biauv, zuov dangh fu'jueiv oc. Heuc meih daaih tengx meih, mv baac meih yaac aax fingx kouv yaac mv bun mienh. Naaiv yaac mv horpc, weic zuqc mbuo mienh gorngv, lungh ndiev naaiv mv maaih kungx deic. Bun cing gorngv ndau naaic mv gunv yiem haaix yaac baac ninh maaih ziouv nyei. Liuz mbuo seix zaangc naaic mv maaih henh mienh. Dauh dauh mienh zungv maaih ninh mbuo nyei gong zoux. Dauh dauh mienh maaih ninh mbuo hmuangv doic, maaih ninh mbuo nyei a'nziaauc doic, dongh ninh mbuo oix zuqc liuc leiz, oix zuqc goux mangc. Weic naaiv nor, mbuo bangc mienh, mbuo yaac zuqc maaih deix fingx-kouv weic daapc ziec mienh. Mv gunv mienh gorngv mv longc mv benx haaix nyungc, mv baac da'faanh meih maaih haaix nyungc bun duqv meih gunv bun. Mv zeiz gorngv haaix dingc oix zuqc bun zinh bun nyaanh hnangv. Maaih deix se ga'naaiv-ndaang ni, mbuo nyei lai-maeng lai-miev ni, fai mbuo gaeqv duqv daaih nyei guaa, mbuo nyei biouv, bun diqv dien ninh weic zoux zingh nyeic, bun ninh hiuv duqv gorngv mbuo laengz zingh ninh, dongh ninh tengx mbuo. Fai maaih deix tengx gong camv nyei mv baac mbuo mv bun yietc nyungc ninh mbuo. Mbuo yietv bun ninh mbuo gorngv mv benx haaix nyungc, mv longc, mv zuqc bun. Liuz mbuo ziouc za'gengh mv bun. Mbuo mienh gorngv, mbuo naaic bangc mienh nyei qaqv, mienh naaic oix zuqc bangc mbuo nyei naqv. Meih bangc yie, yie bangc meih nyei jauv. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, da'faanh mbuo tov haaix dauh, mbuo bangc haaix dauh tengx mbuo, mbuo zuqc maaih hnyouv laengz mienh nyei zingh. Maaih deix ninh mbuo benx zorc biauv nyei mienh, daaih tengx meih mbiev biauv-ngorh. Meih mv bun zinh nyaanh mv baac meih oix zuqc lorz wuom bun ninh hopv fai? Oix zuqc mbenc donx hnaangx bun ninh nyanc fai? Fai maaih deix benx baaux nzung nyei mienh, meih tov ninh mbuo daaih tengx meih zoux, zoux baac se wuov mingh mi'aqv, meih mv bun yietc nyungc ninh. Se gorngv ninh mbuo benx maaiz maaic nyei mienh, ninh mbuo yaac oix zuqc guangc jienv ninh mbuo nyei gong daaih tengx meih zoux. Tov Ziouv tengx mbuo maaih cong-mengh gaux, mv dungx la'guaih zoux hoic mienh fai zoux bun mienh caux mbuo ziangh haaix binc jienv daav win mbuo mv hiuv. Mbuo yaac mv dungx la'guaih zorqv mienh daaih liuz haaix jangx la'guaih zoux. Mbuo yaac mv dungx la'guaih zorqv mienh nyei ndo waac gorngv waac ga'naaiv daaih, la'guaih koi mangc. Mv gunv mbuo nyei a'nziaauc doic, mbuo i hmuangv caux jienv mbuo juangc biauv nyei mienh, mv gunv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo yaac mv maaih leiz hnangv nor la'guaih zorqv ninh ga'naaiv daaih mangc. Weic zuqc maaih deix waac, maaih deix fangx, maaih deix fienx, ninh mbuo mv oix bun mienh buatc. Ninh mbuo mv oix bun buatc se mv zeiz gorngv ninh mbuo nzorng mbuo fai ninh mbuo bingx jienv mbuo. Mv baac mbuo mienh aah, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei ziex nyungc dongh mbuo mv oix bun mienh buatc mbuo nyei. Weic naaiv mbuo mv zeiz gorngv buatc mienh lorngx dangh ndau, mbuo ziouc mingh zorqv daaih baan mangc aqv. Naaiv benx nyungc mv zieqv leiz nyei jauv, mbuo mv dungx zoux orqc. Hnangv nor zoux naaiv mienh yaac nzorng mbuo. Liuz se gorngv mbuo caux bouc muoqv ndortv ni, zorqv ninh nyei nqaaux huv mingh fai mbaaix mingh, mbuo haih tengx ninh zorc nyei fai? Haih tengx ninh jaauv duqv nyei fai? Fai maaih deix mbuo nyei buoz muoqv liuz hmei nzauv zungv mv duqv nzaaux. Nzaaux yaac nzaaux mv nzengc, da'baav daaih la'guaih ziex sortv ziex sortv dangh mbuo ganh nyei houx fai mbuo ganh nyei lui-juoqv. Liuz mbuo mingh muoqv mienh nyei ga'naaiv, zoux bun ninh nyei ga'naaiv ziang naaic mbiaangc nyei, maaih hmei nyei, yaac zueiz nyei. Hnangv naaic gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei dienh, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei hanc, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei nziaaux. Mbuo mv dungx mingh muoqv mienh nyei ga'naaiv gauh yaauc jiex, dungx la'guaih kuatv orqc. Liuz yiem mienh camv nyei dorngx, mbuo yaac mv dungx la'guaih gorngv waac mbui gau. Yiem haaix ndau yaac da'haiz haeqv daic mienh nyei. Maaih deix mbuo mv zeiz gorngv waac mbui, nqaeqv nqaeqv nyei hnangv. Mbuo aengx mingh bungx mbuo nyei gorngv waac ga'naaiv naaic, ih zanc ninh maaih fangx nangh, maaih deix baaux nzung, maaih deix gorngv waac, maaih deix zuov hietv jienv lorh nzox mv maaih nzung yaac maaih. Mbuo yietv taux zueiz njiec mienh nyei dorngx, mbuo ziouc koi daaih mbui gau. Mbuo bungx daaih bun ziex norm biauv nyei mienh duqv caux mbuo juangc jienv muangx. Ba'gengh zien naaic mv zeiz gorngv mienh oix muangx nyei ga'naaiv. Se gorngv mienh oix muangx, haaix zanc mienh mbienc mienh ganh koi. Dongh meih buatc nyei, mienh yaac daaih buatc nyei lorqc. Mv baac mienh oix mangc caux meih oix mangc nyei mv fih hnangv. Mienh oix muangx caux meih oix muangx nyei yaac mv fih hnangv. Weic naaiv mbuo mv zuqc tengx mienh koi, mv zuqc liemh mienh oix hiuv mv oix hiuv yaac mbuo aapv jienv mienh caux mbuo muangx. Weic naaiv mv deix yietc zungv naaiv benx mbuo caux mienh camv yiem nyei ziangh hoc, caux mbuo muoz-doic yiem nyei ziangh hoc, caux mbuo biauv zong mienh yiem nyei ziangh hoc, mbuo mv horpc zuqc zoux nyei jauv. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo zuqc bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Hnangv Ging-Sou gorngv, oix zuqc hnangv yie nor, yie zoux haaix nyungc weic bun mienh a'hneiv, yie maiv douh yie ganh duqv longx. Yie zoux bun zuangx mienh duqv longx weic bun ninh mbuo duqv njoux. Meih mbuo zuqc zuotc yie nyei nyungc hnangv yie zuotc Giduc nyei nyungc nor. Zoux nyei nyungc-nyungc mbuo zuqc jangx taux mienh. Mbuo gorngv nyei waac, mbuo zuqc jangx taux muangx wuov dauh mienh. Mbuo gorngv haaix nyungc, gorngv daaih weic mbuo ganh fai gorngv daaih weic mienh. Nyungc-nyungc sic mbuo zuqc mangc, souv jienv mienh nyei dorngx mangc. Jangx taux muangx nyei mienh, ninh mbuo hnangv haaix nor hnamv, ninh mbuo hnangv haaix nor buatc, mbuo zuqc hiuv taux naaiv. Mbuo mv haih gorngv, O, naaiv, ndo waac, yie oix nyei, mbuo yaac za'gengh oix zuqc oix aqv. Ziouc longc qaqv nyei daaih koi bun mbuo mangc, qaqv gorngv bun mbuo muangx. Maaih deix mbuo zungv oix muangx yaac aav. Hnangv naaic gunv mbuo zoux haaix nyungc, mbuo zuqc jangx taux mienh ndaangc, mv zeiz jangx taux mbuo ganh. Bun mbuo haih maaih cong-mengh gaux, mv dungx la'guaih yiem naaiv seix zaangc benx yietc norm domh la'bieiv bun mienh ndiqv zuqc ndorpc, benx yietc nqanx domh ndiangx-jangv torngv jienv Tin-Hungh nyei njang-laangc, torngv jienv mingh tin-dorngh nyei guoqv. Mbuo oix zuqc benx dorh jauv nyei mienh, ziux njang nyei mienh, bun mienh yietv buatc mbuo hnangv buatc Tin-Hungh nyei mienh. Bun mienh yietv buatc mbuo, ninh mbuo ziouc hiuv duqv Tin-Hungh se hnangv haaix nor, Ziouv benx haaix nyungc mienh. Hnangv naaic tov Ziouv tengx jienv mbuo orqc. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo haih benx dorh leiz nyei mienh, benx siou leiz nyei mienh, mingh taux haaix mienh yaac hnamv, mingh taux haaix mienh yaac a'hneiv. Ziouv yaac duqv zipv njang-laangc weic zuqc mbuo gorngv nyei waac caux zoux nyei sic. Hmuangv doic yaac a'hneiv weic maaih mbuo mv laanh mienh. A'nziaauc doic yaac haih a'hneiv weic duqv caux mbuo zoux doic. Tov Ziouv bun mbuo maaih nyungc cong-mengh orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv ih hnoi ziangh hoc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh liuz aengx maaih manc gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 0776. 095 685 0776. 095 685 4776. 095 685 4776.